Hello students, welcome to my YouTube channel. Hokulu ke asam es important channel lo swagatam janaisu. Aji tumalukor mazot enekua eta question paper anisu. Jitu question paper joriyote 2024 sonot SLC final examot tumaluke common pelabo pariba. Satrosati hokol bohut satrosati koi ase je poroni question paper thakile tar pora kisuman common dibo lage. So hebabe aji tumalukor mazot moi 2018 sonor general mathematics orthat gonitor question paper tu anisu. 2018 sonor. So hey, puroni question paper para aji tumalokok moi 2024 sonor final porikha karone kisuman MCQ prashno dekhuai jaboloi chesta korim. Kotike chatro chati hokol tumaloke monojogore sai thakiba aru amar channel tu jodi notun koi ahisa ba ena dhoronor hodai video homo pai thakibole hole amar channel tu subscribe kori kahot thoka bell khon bojai rakhiba aru video tu bhal lagele ta hekot like kori diba. So chatro chati hokol tumaloke video ro sompurno sai thakiba skip kori kori na tani nazaba tumaloke phaldore puji napaba etia tumaloke swa etu hoise 2018 sonor english gonitor question par etia iar pra important question kat dijam tumaloke hondorke sai thaka tumalokor prashna prothome eta aise ek porimeya sankhya 14588 by 625 or dokhomik proharon tolor kun tu dokhomik sthanot pisot he hobo. Option আছে তোমালোকৰ সাইটা A2 B3 C4 D5 শুদ্ধ আনসার হ'ব C4 দুই নম্বৰ কোৱেশ্চন তলৰ কোনটো পৰিমেয় সংখ্যা তলৰ কোনটো পৰিমেয় সংখ্যা তোমালোকৰ অপচন আছে সাইটা শুদ্ধ আনসার হ'ব D √3 / √2 7 তাৰ পিছত তোমালোকৰ প্ৰশ্ন আহিছে 3 4u² plus adu শূন্য কেটা পূৰণফল হ'ল তোমালোকৰ অপচন সাইটা আছে 4 8 32 আৰু 0 শুদ্ধ আনসারটো হ'ব তোমালোকৰ d 0 এতিয়া আহিছে 4 নম্বৰ কোৱেশ্চন কি শর্ত সাপেক্ষে x² plus 5x plus 7 0 এটা দ্বিঘাতমীকৰণ হ'ব অপচন আছে তোমালোকৰ সাইটা শুদ্ধ আনসার হ'ব d এতিয়া আহিছে প্ৰশ্ন 5 ত্ৰিভুজ abc angle a is equal 90 degree AB is equal 3 cm, BC is equal 5 cm, আৰু AD, BC হলে AD দৈৰ্ঘ্য হ'ব অপচন তোমালোকৰ দিয়া হ'ব সাইটা অপচন আছে সাইটা শুদ্ধ আনসারটো তোমালোকৰ হ'ব B 12 by 5 এতিয়া আহিছে প্ৰশ্ন 6 10 আৰু 01 বিন্দুৰ মাজৰ দূৰত্ব হ'ল অপচন হ'ব সাইটা A 2 B root over 2 C 1 D 0 গতিকে শুদ্ধ আনসার হ'ব B root over 2 প্রশ্ন 7 এটা স্তম্ভৰ পাদবিন্দুৰ পৰা 30 মিটাৰ আঁতৰত ভূমিত থকা এটা বিন্দুৰ পৰা স্তম্ভৰ শীৰ্ষৰ উঠন কোণ 45 ডিগ্ৰী হলে স্তম্ভটোৰ উচ্চতা কিমান হ'ব শুদ্ধ আনসার তোমালোকক কৈ দিয়াছো A 30 মিটাৰ বাকি যিকেইটা আছে এইকেইটা তোমালোকে উলটপালট নকৰিবা শুদ্ধ আনসারটো হ'ব 30 মিটাৰ এতিয়া আহিছে 8 কোৱেশ্চন যদি এটা বৃত্তৰ পৰিধি 22 সেমি হয় তেনেহলে বৃত্তটো এটা সুকৰ কালি হ'ব অপচন সাইটা আছে শুদ্ধ আনসারটো মই কৈ দিয়াছো এ 77/8 সেমি স্কোৱাৰ প্ৰশ্ন 9 এজন বলাৰে 4খন ক্ৰিকেট খেলত দখল কৰা উইকেটৰ সংখ্যা তলত দিয়া ধৰণৰ যেনে 3 2 0 1 6 2 1 2 এখিনি কথা কৈছে তোমালোকে সোয়া এখিনি কথা কৈছে এখিনি মেইন প্ৰশ্ন শুদ্ধ আনসার হ'ব সি 2 3 6 2 1 শুদ্ধ আনসার 2 এতিয়া আহিছে কোৱেশ্চন 10 ঘটনা ইৰ সম্ভাবিতা প্লাস ঘটনা ই নহয়ৰ সম্ভাবিতা হ'ব এ 2 বি 1 সি 0 আৰু ডি 0.1 শুদ্ধ আনসার বি 1 এতিয়া আহিছে কোৱেশ্চন 11 9 sec square 60 degree minus 9 tan square 60 degree man hobo option saita huddho d 9 etia hise tumalokor hekhor prashna prottekore ayaton 64 ghono centimeter bishisto duta ghonok mure mure songjog kara hol tene hole supol tru pistokali hobo option saita huddho answer 160 centimeter square gotike aji ekhini koi khomapdo kolu dhanyabad.